One's 5. Politicians were unbend. What about ganja now? Politicians were unbend. What about ganja now? All the political parties were unbend. What about ganja now? All the political parties were unbend. What about ganja now? Politicians were. Ahoy, Jah Rastafari, in the name of Emperor Haile Selassie. Mhaka hina ri perile eka madyambu ya siku ra namuntlha hi mi tisa documentary yin'wana ya matimba swinene ngopfu nakambe. Hi cancela ku endle nkarhi u va yingisela Munghana Lonene FM madyambu lawa, tlhela futhi u va u yi yingisela eka swihangalasamahungu swa hina swa ka Munghana Lonene FM na tin'wani ti-platforms leti nga na tona. Ka siku ra namuntlha ya languta nhlokomhaka yin'wanyani yo tsakisa swinene, hi vulavula hi foni lerikulu. A ni fambi nexe ka madyambu lawa, ni famba na jaha ra Mhlengwe Mafosi. Leswi landzelaka eka xiphemu lexi. Xikwembu xi fikise nkama ku no mbewu leya marasta yi kumeka yi mila. Munhu yaloye u ta twa nga ku le cloud 9, loko hi ku cloud 9 u twa a nga na n'wina, i na n'wina physically mara mentally i le kule ngopfu. Se ni tsake ngopfu tanihi muakatiko wa South Africa loko va ta va va legalize ganja. Ganja yi kahle ka va mhani, mi endla swin'wana na swin'wana emihleketweni mi yi dzahile. Kela mntangu ta kotlo swi ri jaja se i nghenile laha mirini wakwe mavona. So ximilana lexiya xi tlilina ngqondo, xi tlilina ngati, xi hlantswa tindleve, xi tlilina voice. Swi tele leswi swi endlaka emirini wa munhu. Loko mbangi kumbe marijuana yi yirisiwa emisaveni hinkwayo jikelele a ku ri lembe ra 1937, kambe hi lembe ra 2017 yi ve yi pfumeleriwa eAfrika-Dzonga na le ka matiko man'wanyana. Kambe sweswi mo hi twa leswaku vadzahi va yona laha eAfrika-Dzonga va titwa njhani hi mhaka leyi? Hayi, ha khensa ku legaliziwa ka marijuana, hileswi khale na khale hi swi lwela ku no hi fanele hi kumeka na hina hi chuchiwa. Ku legaliziwa ka ganja a South Africa, mina as a Rastaman ni twa swi ni khome kahle, ni tsakile hi mhaka ya ku a hi nge jampi mafense kumbe ku tlula tidarata loko kumbexani hi voniwa hi maphorisa, hi ta tshama kahle hi tidzahela ku fana na sweswi hi tshamaka kwala kaya, hi nga ku tidzaheleni kwala kaya. So a ku na nkingha loko hi dzaha kwala kaya sweswi tanihi sweswi va nga swi hlamusela. Se ni tsake ngopfu tanihi muakatiko wa South Africa loko va ta va va legalize ganja or marijuana, van'wanyani va yi vitana mbangi. Rastafari, King Haile Selassie is the first sealer. Jah bless and I. Jah bless and I. Jah bless the chalwa. Jah bless the chalwa. Jah bless the incense. Jah bless the incense. Jah. Rastafari, King Haile Selassie is the first sealer. Jah fire. Burn down the wicked and bless the righteous sealer. Jah. Rastafari, King Haile Selassie is the first sealer. Vito ra mina ni Tiyiselani Clifton Vukela. So lava ni tivaka van'wana va ni vitana hi vito ra Rasmo, lava ni tivaka van'wana va ni vitana hi vito ra Papa Levi, the Levites. Ku va ni dzaha mbangi ku mbangi ya tshungula. I am un'wana wa vona lowu a nga tshunguriwa hi mbangi, a ni twa ku vava ngopfu, a ni nga swi koti ku ni nga famba vo ma 1 minute kusuka laha ni fika kumbe kusukanyana distance yo suka laha ni ya fika gate-ini. A ni va ni tikiseleke ngopfu, ni tekinyana na maphilisi nyana nkarhi wo leha. So swi dlina swi fikelela laha ni hlanganaka na ximilana lexi ni kha ni nga xi tivi, na evuton'wini bya mina ni nge tshama ni hlangana na xona, kambe siku leri ni nga hlangana na xona ni xi tirhisa, a ni xi tirhisangi hi ku xi nwa ni. Vanhu lava ni famba na vona vo lo xi boha kunene. So and then na mina ni kumeka ni wela ka voka lava va kha va kha va xi dzaha hi ndlela liya, xi nga ri xi nga mikisiwangi na tisigarete na yini yini, xi ri xoxe hi ndlela liya. So and then kusuka ka mehe kwalaho loko ni tlakuka ni famba ni swi twa ku hayi mani ku na ku cinca emirini. Ya ku cinca ku ri kona hi ku a ni a ku ri swilo leswi swa ku sungula ku nghena mirini ni nga swi tivi ku swi endla njhani. So ni ve ni famba loko ni nghena ndlwini ni fika ni tlela, loko ni pfuka nampundzu ni ringeta ku tilola ni twa ku hayi xivavi lexi a ni ri na xona xifuveni se xi yimile xa ha twala. Ni tilole ngopfu ni hlekelela ni tlhela ni tsutsuma, no tsutsuma ni nga tsutsumi. Xi nga swi kota ku va xi horisa munhu mukhuhlwani, xi nga swi kota ku va xi nyika munhu matimba na ku ngetelela rihanyo emunhwini loko ku va munhu a kha a ti hlayisa a kha a xi tirhisa. Swilo leswi tsariwile na le bukwini, no matter a kerekeni va nga swi landzeli, mara Xikwembu xi fikise nkama ku no mbewu leya marasta yi kumeka yi mila. Se i nkama wa kona hi vuye hi khensa swinene government loko a chuche ximilani lexi, ku na vanhu va kota ku xi tirhisa in order, va tiva ku is a tree of life, a xi xo huwa nsinya lowu, i nsinya wa vutomi. Hileswaku hina marasta hi leswi a hi lwela swona ku no ganja a yi chuchiwi endzeni, hi vona ku no ku ta humelela yini after, kumbe hi nga hungutana ti-alcohol, hikuva a ni ri vana se va tsutsumela ngopfu emabyaleni, very is nice time, kasi no ve le ku onhelekeni ka future. Ganja a yi onhi future ya vanhu, swo biha loko i teka ganja yi hlanganisa na alcohol, yi nge pfumeli. Ganja a yi pfumeli ku tirha na alcohol, yi fanele yi va yoxe, hikuva a yi thopi ya ebyongweni, yi ya mbilwini. Se loko u teka alcohol yi chela laha, yi ta teka ganja leya alcohol yi thopisa ya byongweni, yi kumeka i nga swi voni ku no move yi le kwihi. Rastafari. Ku fikela sweswi hi twisisa leswaku Rastafarian i vukhongeri, nakona Xitsonga xi vula leswaku rigogo ri sungiwa ra ha tsakama. Xana eka vukhongeri lebyi bya xirasta, vana lavatsongo va tivisiwa eka vukhongeri lebyi loko va ri na malembe mangani? Hayi, a swi na malembe. Siku rero kumbe mi kuma ku n'wana loyi se i hundzile na 7 days, i ta dzaha hi ximoko lexiya hina hi xi dzaha, xi ta n'wi fikela, mi ta n'wi twa khotlo swi ri jaja se i nghenile laha mirini wakwe, ma vona. I dzahisa ku za ku fika laha nkama wun'wanyani xi va ku na I can't mention, but I can say 4 years na xo xi kota ku khoma rihlanga leriya, xi ku i xi khohlola njhani, ma vona, because ganja never kill no one, a yi dlayi ganja, i murhi wa vutomi. Loko a za a ta laha misaveni n'wana, ku na ku hi prayer so Angel to help I to fight against this Gideon. Help us to help I to fight this Gideon. Jah Rastafari King Haile Selassie the first sealer. Loko hi Savata, yani le ya prayer hi Savata, loko yi hela Savata, yena i dzaha so. Loko hina hi karhi hi koka xilo lexiya xa hina, musi lowuya loko u karhi u n'wi fikela, na yena i va a ri ku dzaheni, a karhi a khohlola, a karhi a tiyisa xifuva xi pfuleka. I va a yi kumisa sweswo meditation hi ganja liya, ende yi va yi n'wi tshungula, ma swi vona. Hikuva a ni ri ku na ku n'wana loko a ta ku na swin'wanyani swi bohaka ku a tirhiseriwa, se hina na ganja ya pfumeleriwa loko karhi hi prayer hi phafa hi xilo lexiya xa matimba, musi lowuya wu tala laha hi nga ndla xivuya, na yena ya n'wi fikela, swi ri yi va yi n'wi bless. So i swilo leswi swi nga revelation kumbe nhlavutelo lowu wu nga va kona enkarhini wa sweswiwa, lowu a wu yimerile khale na khale loko va ta va va prophesizini, va profeta va lava va khale, va Bob Marley, va Peter Tosh, va vulavula hi ku loko se ganja yi ta va yi legaliziwini, ku ta va ku ri ku karhi ku tsakisa ngopfu. So na hina hi tsake ngopfu. Mara lexi ni nga xi vulaku i ku mfumo wa hina a hi tsakela ku ri wu hi engage kumbe ku hi nghenisa tanihiloko va karhi va hi byela hi timhaka ta legalization of ganja, ku ri hi fanele hi tirhisisa ku yini, xikalo xa kona lexi lavekaka hi xihi. Se mara ka hina as a marasta, loko ni langutisile Xikalo hi lava xikalo xo tala ngopfu, ene loko ni langutisa va hi byela hi xikalo xitsongo hi ku hina hi tirhisa swilo swo tala ngopfu. Hi tirhisa for smoking ku nga ku dzaha, na le swakudyeni ha chela tanihi herb, ma swisisa. So ganja yi tirha swilo swo tala ngopfu leswi loko ho swi vula swi nga ri nga pelaka na siku, mara hina as a marasta hi tirhisa as a for spiritual purpose. Is a spiritual fire. Kahle kahle hi ta ku yi tirhisa for vukhongeri, Xitsonga Xitsonga xidzi yi tirha for vukhongeri. So loko hi karhi hi khongela i swilo leswi hi swi tirhisaka. Hey, hayi swi ni khomi kahle ngopfu, ni tsake ngopfu hi siku leriya ra ku legalize ka kona. Dzahe vusiku hinkwabyo, nhlekani hinkwawo, ni va happy the whole time. So ni vona swi ri kahle ku na vanhu vo tala va kume ku dzaha lava a va dzaha va tumberile, hi nga va tivi ku dzaha na vona marijuana. Hakanyingi loko u vona munhu a hore misisi, xikan'wekan'we mihleketo ya wena yi tsutsumela eka fole lerikulu. Xana vuxaka bya fole lerikulu na misisi leyi horiweke hi byihi ke? Ti-dreadlocks na ganja swa hlangana. It's obvious ku no loko i dya ganja i ta vona many virgin in this ya Magideon, i ta vona swilo swo tala endzeni fikelela ku laha endlaku ti-dread, hi ku as ti-artist leti ti nga hi influencer ti-dreadlocks a va dzaha ganja, hambi ku ri vo va Dobby Gray a ni ra va ri na ti-afrocom, hi vo va nga influencer vo Bob Marley, va kumeka na vo vandla ti-afro ti end up a ti ri ti-dreadlocks as a rasta, ma vona. Se hina marasta kahle kahle ko va ku vanhu a ni ri va kule na reality, ma vona. Va wu voni nchumu wa good, va ta wu vona after. Loko nchumu wa good wu fika ka va matihlweni va kuma u nga ha nchumu lowu ya wu blind, ha nothing thing. Se loko ku fika nkama va ta tikuma va ri dread, swi ri makhasigavi i prophesizile ku no Africa hinkwayo as whole ku ta va na ti-dreadlocks, na hambi i nga ri rasta as a INI, se i ta kumaka i dloke misisi, ma vona. I nga swi twisisi ku mara why ni ri na misisi. Is the ways of the prophets, makhasigavi ya nga prophesize ku Africa yi ta dloka misisi. Swiri the passing history, without the passing history is like the tree without the roots. I voice leyi makhasigavu a nga yi byela yona laha misaveni. Handle ka history ya khale hi ta fana na nsinya lowu kalaka timitsu. Se that's why hi kumeka hi dloke roof upon our head. Se i roof leyi ya nhloko leyi, that's why ti-dreadlocks ti famba na ganja Rastafari. Marasta ma rhandzana leri ra ku Rastafari, it's a way of life, and life is all about love and peace. Hi rhandzana leri ra ri komba vanhu ku ri hi fanele hi rhandzana, ku leswi jaja nga swi veka swona ku ri rhandza makwenu the way hi ti rhandza, hi the way marasta ma rhandzisaka so, cause marasta ya va brotherhood, ya va vu-friend. Loko ku ri mina na n'wina, n'we mi brother ya mina, a mi chomi ya mina, cause chomi siku rin'wana i ta ku turn into enemy ya wena. Mara n'wana mana wena a nge ku jikeni, a va ri na a va mulala wa wena. Swa boha ku ri marasta hi rhandzana ku kombana lavan'wani ku ri evuton'wini ku ri ta kota ku khonka swo tala, hi fanele hi rhandzana. Rhandzu ro ri kokanga swo tala, loko ri muteni hi kha hi rhandzana swo tala swa humelela. Xikwembu xa hi guide ku ya leswiya na leswiya ku ri hi ta kota vutomi byi kota ku basa. Mara handle ka sweswo swi nge yini. Mara swi ta hi rhandzana leri ra ku one love, kahle kahle ma twisisa hi leswi try ku komba vanhu ku one love, rhandzu hi rin'we, no matter wa ntima wa njhani, mara rhandzu hi rin'we. Hi leswi ku swi kumela ku kuma ku ri marasta va rhandzana, hi try ku preach komba vanhu ku ri love is one, hi fanele hi rhandzana kahle kahle ku ya hi vanhu hi ta kota ku hanya kahle. Rastafari. Loko wo tshuka u ri ku fambeni i ku khigi na Mani Phembu va khome zolo, swi nga endla swi ku hlamarisa hikuva a swi tolovelekanga eka vanhu va xisati. Ganja yi kahle ka va mhani, fana na mina ni dzahaku, Mi endla swin'wana na swin'wana emihleketweni mi yi dzahile. Yi mi nyika mi nga endla swilo swa mavoko fana na leswi ni swi lukaka laha. Hinkwaswo leswi mi swi twaku mi lava ku swi endla. Ganja a yi na problem, a yi endli nchumu, a yi pengisi munhu. Yo va endla munhu a va kahle, a endla swa mavoko fana na mina sweswi ni rhungaka. Nyika more knowledge ku ri mi endla hinkwaswo leswi mi swi vonaka swi kahle ka vutomi. Hakanyingi loko munhu a twa mpfumawulo wa vunanga bya reggae swandla a tsundzuka fole lerikulu. Okay, vuxaka bya ganja na reggae music i ku ganja yi endla ku munhu a hleketa swilo swa pure. Se loko hleketa swilo swa pure, reggae music yi pure. Loko munhu a kha chayisa reggae music a nga phafanga ganja a hi mandlekelo ku a yi twa a yi overstanda leswi a yi twa a yi twisisa leswi va swi vulavulaka. Kambe munhu loko va kha a phafa ganja, reggae music ya ku yi twini hambi hi tindlela tihi na tihi va kha va yi yimbelela. Ku na xilungu xin'wanyana heyi xa hluphanyana ku va ku mi kuma ku munhu yingisela reggae a xi twa a nga tihlanganisanga na ximilana lexiya. So ximilana lexiya xi tlilina ngqondo, xi tlilina ngati, xi hlantswa tindleve, xi tlilina voice. Swi tele leswi swi endlaka emirini wa munhu, swi tele ngopfu. Munhu a nge koti ku vona ntiyiso a nga tekangi ximilana lexiya. Xi kota ku pfukulela munhu ntiyiso. U xi pfuxa vukwembu, ximilana lexiya loko se na ku nghena ndzeni. Xi pfuxa vukwembu, i mhamba yikulu. I xilo lexi ka kereke vo ngo loko van'wani va ye tikerekeni va ku va endla tayele. Se a ka hehe xilo lexiya i dzahelo yikulu ngopfu. Xa yileriwa swinene. A xo tirhisiwa njhe na njhe, munhu i xi tirhisa loko hikwalaho hi loko ku ri na swo swi endla. A hi ro xa munhu a xi tirhisa njhe na njhe. Mhaka leyi ingaku se ya yi enta. Ku na ku horiwa ka misisi, vunanga bya reggae na swa rihanyo. A hi languteni ku loko swi ta eka xidokodela ku nga va ku ri na ndlela leyi mbangi kumbe fole lerikulu va yi tirhisaka xiswona ke. Hi mina Dr. Matukane ni tirhaka Khensani. Cannabis hala ka vudokodela hala ka hina va yi tirhisa ngopfungopfu loko munhu a ri na vuvabyi lebyiya bya tingana ku nga HIV, va nyika mbangi ku endla ku ri u dya. Hi ku nkarhi wo tala kuma ku va lose weight swinene, se ene a va naveli swakudya, se ya hala ndzeni yi pfuna munhu ku a kota ku dya. And then xa vumbirhi va yi tirhisa matikweni man'wanyana, va yi tirhisa for cancer ya xivindzi, va yi vitana hepatocellular carcinoma. Yi pfuna ku hunguta that cancer hi switsongo up until va ze va ku yisa ka chemotherapy or va ku yisa ka radiation. Van'wana loko va dzaha fole lerikulu va vulavula ngopfu, van'wana va hleketela swinene, kambe van'wana va hleketa leswaku va tirha ngopfu. Ntiyiso wa mhaka hi wihi? Yaleyo ni yi twile na le a medical school a wu kuma van'wanyana lava hi nghenela vo xikolo a va yi tirhisa for swona sweswo. U kuma ku i professor or i lecturer, loko a fanele a tirha let's say 48 hours a yi tirhisa for that purpose. Ka van'wani swi nga endleka yi va pfunisa sweswo, mara yona leswi hi swi tivisaka swona yi va ri yi tirha ku endla u va na depressed movements, u relaxa ngopfu, a yi tsakisi miri, a yi zi yi tsakisa miri to the point yo fana na ti-drugs letin'wana hi ti tivaka. Yona mbangi unfortunately ka vo tala lava hi va vitanaka ti-chronic use ta va swa endla ku yi vavisa i mihleketo ya munhu, swa endleka yi vavisa ku concentration, ku ti yingisa or ku twisisa swilo swi ku tekela nkarhi hi mhaka yona. Swa endla ku ri yi endla ku mihleketo ya wena yi loloha yi nga koti ku ya mahlweni. Ka van'wanyana unfortunately yi va vangela ku va vona swipuku or swiharhi swo ka swi nga ri kona, hi swi vitanaka ti-hallucination. Ku na vanhu lava tirhisaka fole lerikulu siku na siku. Xana a swi khumbi maehleketelelo ya vona ya siku na siku ke? Mbangi unfortunately loko ku u na hi vitana genetic disproposition, ku na van'wanyana mimitini yin'wanyana va na ti-gene leta loko wo za a tirhisa mbangi i vhe se a sungula ku penga kumbe a miehleketo yi vhe yi tshika hi mhaka i ku tirhisa ka mbangi liya. Se ku na leswi sweswi ha swi tiva ku ku na miti yo tala hi vanhu vo tala va humaka miti yin'wanyana va ta hi va kuma eswibedhlele mhaka va tirhise mbanga ko va siku rin'we, ene loko a continue a yi tirhisa swa nyanya. Example, na hina va ka Matukani, Madonsela, Maselesele, mbangi a yi faneli yi khoma ku loko u ze u tirhisa mbangi yi ku endla ku ri u penga, i vona swilo leswi a fanele u nga swi voni, i lorha swilo leswi nga swi voni, i endla leswi a fanele u nga swi endli swo huma ndleleni hi mhaka yona mbangi. Ka van'wanyani swi yi fika laha yi fikaku yi endla ku swilo swi famba slow, u nga ha koti ku endla swo fana u fanele u driver movha, u nga ha drive movha kahle, u famba slow, u twa nga ku famba swinene. Se hi vitana distortion of perception. Se a wa ha koti ku hambanyisa swilo hi mhaka ku leswi swi nga xiswona na leswi wo swi vonaka a swi fani. And then ka van'wanyani swi va endla ku va na ku chuha swinene, mbilu u tshama a chuhile, xin'wana na xin'wana na loko ku ba huwanyana hambi ku ba moyanyana munhu a chuha a rhurhumela hi mhaka swona. Fole a ri yirisiwanga. Un'wana na un'wana munhu wa zaha na n'wekwani i nga swi endleka mphafe hi nga swi tivi zola yena xihoxo na me kwale ka hi tshama kona a ni ta va ni nghena ndlwini va ku huma wena huma i lunghisela tiyindlu ku komba ku dzola yi kahle. A va ni xungetisi swo biha edzolweni na n'wana wa mina ka ri za fona a nge pfuka ti pfale tinhompfu a ku dzola hi kahle. Dzola i murhi wa risuna, un'wana na un'wana wa tizahela. I ximilana xin'wana xa kahle ngopfu, i nga xi ndlula kwala ni nga xi tivi loko u nga zahi zona, xi ri kwala tlhele ka wena. Le ndzhakunyana leyi hi vulavule hi vamhani lava tirhisaka fole leri. Xana mhani loyi a tirhisaka fole leri hala tlhelo a ri karhi a mamisa n'wana kumbe ricece, xana a swi onheli ricece ke? Problem ya mbangi ha swi tiva ku ti-test a ti zangi ti endliwa kahle, mara va tirhisile i swi makondlo ku ta cheka loko va nga dzaha, loko va yi va dzahisa makondlo ku humelela yini emirini wa munhu n'wansati loyi a nga pregnant. Leswi va nga swi kuma, mi nga rivali ku mbangi yi ya tirha ebyongweni. So loko mhani a dzaha swi vula ku mbangi liya ya fikelela ka n'wana ya ha ri ndzeni ka khwiri, yi fika yi vavisa byongo bya n'wana. Se mi kuma ku n'wana luyani loko a beburiwa a va a ri maybe a ri na weight ya le hansi swinene, or yi n'wi endla ku na maendlelo ya yena ma va ma fana na loko munhu a dzahile na ku veni ya nga dzahangi ku dzahe mhani wa yena. Ene swa endla ku na khwiri leri ya mhani a ri na rona a luzekela hi khwiri. Se mi nga rivali ku na loko wu mamisa u yi dzahile swi vula ku na n'wana wa wena u ya kuma mbangi liya, ene ya ku onheni byongo hi ku hi ntumbuluko cannabis yi kona, cannabinoids ti vitana ti-cannabinoids receptors endzeni ka byongo ti kona ta ntumbuluko. Se loko u ze u dzaha mbangi u susa letiya ta ntumbuluko ivi ku nghena leta le handle, se swi vula ku n'wana loyi u beburiwa na ti-receptors leti a fanele a ri na tona a ta ha ri kona, wo ti replace-ile hi mbangi leyi a n'wi dzahela. Se swi vula ku miehleketo ya yena cognition ya ku nghena xikolo va loloha, va slow, a va twisisi. N'wana lomu tshamaka mi n'wi chingela a nga za a va na movement just because u beburiwe already se a ri addicted to yona i mbangi. Se ha khensa ngopfu ku hi ze hi kuma xihundla lexi a xi tumbelekile hi mhaka ya vanhu lava nga le Jamaica. As a Jamaica is a paradise land, it's love and one harmony. Se na hina hi tirha swona laha tikweni ku hi rhandzana, hi concentrate loko hi tirhisa nsinya lowu, hi consina ku no nsinya lowu i nsinya wa vutomi, a wu na problem nsinya lowu. Na hambi vo wu thyakisa vanhu va wu thya na mavito va ku timbangi, but it's a tree of life. Ma vona swi huma kule swilo leswi vakokwana va swi tirhisa. Se swa tiveka leswaku fole ra ntolovelo ra khumba hi ndlela yo ka yi nga ri kahle vanhu lava nga dzahiki loko va tshame kusuhi na lava dzahaka. Xana eka fole lerikulu rona swi njhani ke? The problem is ti-test a ti zangi ti endliwa, a ti za ti twisiseka ku the level yi nga va yi fika kwihi. But loko wo heta, let's say, half a day u ri na vanhu, the probability ya ku wena u reacta ku fana na vona ku nga zangi wena ku va u koke moya luwa, it's very high. Na wena i ta reacta ku fana na vona loko ku u na ti-allergy na yona. Loko ku swi ku endlela psychosis, na wena u ta tikuma na we u ri le henhla, u ri high. That's why va ku second hand smoking is also as dangerous as you've smoked. Ku n'wi vona ku munhu luwani u yi tirhisile mbangi, u to vona hi matihlo ma tshukile swinene, mi n'wi vona a ri jittery, ni vula ku nga ku na xi n'wi a nga khomeki, wa rhurhumela rhurhumela, swi endla ku a va veri a twa ndlala swinene. That's why loko munhu a ri a dzahe mbangi, xo sungula fridge swa boha mi ta yi kuma yi herile mutini hi mhaka yena. Se na swin'wana leswi swi va hluphaku ku komba ku i dakwile munhu yaloye, mi ta kuma ku a nga ha lavi ku va na kusuhani na vanhu, like u va isolated, wa ti isolate because of u tirhise mbangi. Ivi leswi swi hluphaku ku ri loko u fika u n'wi vutisa u ku ku le ku tshweni layani, i ta ku byela ku hayi, a ku le ku tshweni, mara ku le ku tshweni. Se va na impairment of judgment, hi leswi swi vulaka hi xi dokodela. And then swin'wana swi va hluphaku, munhu yaloye u ta twa ngaku u le cloud nine. Loko hi ku cloud nine, u twa a nga na n'wina, i na n'wina physically, mara mentally i le kule ngopfu, swi le ku n'wi nandziheleni leswi nga le ku humeleleni emihleketweni ya yena. Kasi ku na van'wanyani lava nga hi va vitanaku va welaka ka cannabis use disorder, hi lava mi kuma ku within 12 months a ka yi tirhisa for the longest time. Then mi kuma ku munhu yaloye swi endla ku a ku va hi ze hi ku i 12 months u fanele a teka ku lava mbangi i activity ya yena leyikulu. Leswin'wanyana swa la mutini a nga ha na mhaka na swona, ku na swakudya, ka hlambiwa, wa basisa la tshama kona, wa ya ntirhweni, a xikolweni, a nga ha swi landzeleli because yena i hlekete ku ri how will I get my next fix? So hi lava hi va vitana va wela ka cannabis use disorder. And then ku na van'wana mi kuma ku loko a faneke a tshika mbangi liya, se swi n'wi endla ku mi kuma ku a va anxious, a lwa ngopfu, a ri aggressive because se mbangi liya yi humile. Mi nga rivali ku loko ni n'wi hlamusela ni ku mbangi ebyongweni ku na mbangi ya natural, ntirho wa yona i ku endla ku u tsaka. That's why u faneke yi release va ri ti-serotonin, ti-endorphin la ka mirini wa wena, i tsaka, i tsakisa hi swilo. Se loko u susile, u veka the fake one, or no, let's not say the fake one, the natural one ya drug leyi, mbangi leyi hi tirhisaka ya ximilana, se swi kuma ku sweswiwani se loko u fanele u suka, mi nga rivali ku ri cannabis liya a yi ri mirini wa wena ya natural a ya ha ri kona, u yi replace-ile. Se loko u withdraw, se ti-symptoms letiya ta ku kwata, ta ku rhuketela mutini, ta ku fayelela swilo, ta ku a wa ha naveli swakudya, ta ku kuma ku se na weight wa lose because a na wa ha ri ku dyeni, mi kuma ku na ku tshama u na depression, u kwatile, u nga tsakisi hi nchumu, swa humelela. Se hi lava va kuma ku va le ka cannabis withdrawal. And then swin'wana swa physical condition va nga ta tikuma, ku nga ku munhu yaloye u na abdominal pains, u twa ku vava, u dzuka nyuku, tshama nhloko ya panda hi mhaka swona, hi ku se mbangi leyi a nga ha yi kumi. Ja Rastafari, King Selassie Stefesile. Loko hi phafini marijuana hi titwa kahle ngopfu. Marijuana ma kahle swinene ka un'wanyana na un'wanyana. Loko hi dzahe marijuana hi na rirhandzu rikulu ngopfu aka un'wanyana na un'wanyana, ene sure ku na un'wanyana na un'wanyana la a phafaka marijuana na yena i na rirhandzu ku fana na hina. Vo ngo vula va ku ganja kumbexani marijuana a ma kahle loko vanhu va ma tirhisa, mara a hi se tshama hi swi vona hi xitalo hina marasta. Loko hi hlanganile hi va hi kha hi phafa ganja, a hi se tshama hi bayiza, a hi se tshama mi kuma ku hi rhuketela vanhu lavakulu loko hi heta ku phafa, kumbe hi hleketa ku ya yiva swa vanhu, ma swi vona. Se ganja yi straight ngopfu for un'wanyana na un'wanyana. Marijuana a ma yirisiwangi i khale hina hi karhi hi maphafa swinene ene a swi tshama swi hi bayizisa. Se na un'wanyana na un'wanyani a nga ma ringeta a twa taste loko ku ri a nga se tshama a yi twa, mara eyi yi good ngopfu. Thusane, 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 sakara timbali. Thusane, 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 muri wa vutomi. Mani mina se na famba mina, mani mina se na rura mina, hikuva muti lowu wani a va ni khomi kahle. Mani mina se na famba mina, mani mina se na rura mina, hikuva muti lowu wani a va ni khomi kahle. Ku na matirhiselo yo hambanahambana ya fole lerikulu. Ku na lava bakaka hi yona makhekhe, ku na lava yi virisaka va nwa mutshotsho wa yona, kasi ku na lava yi mpakutelaka kunene. Xana ndlela yo hlayiseka hi yihi loko yi ri kona? Ene ku yi dya kunene or ku yi nwa kunene, it's the most dangerous. Why? Because u nga rivali ku loko u yi dzaha, the level of toxicity is a bit lower. Yi ya a tinhompfini ya the brain, that's it. Kasi loko yi nghena ndzeni ka khwiri, what happens is endzeni ka khwiri, whether it's watery or va yi baki kunene, that plant liyana ni, it becomes very potent because now u koke u endle those juices to be more than what it's supposed to. So ka vo tala loko va yi nwe kunene va yi dzaha kunene, that's why mi kuma ku hayi ku yi dzaha mani, ku yi nwa kunene or u yi dya kunene, mi kuma ku i psychosis ya wena loko ku a yi ku rhandzi, ku penga ka wena or ku hlanganahlangana ka wena swi heta more than 3, 4, 5 weeks, sometimes up to a month, because miri wa wena wa ha fanekele u yi humesa, so swi teka nkarhinyana as compared to loko u yi dzaha within 8 to 12 hours se va yi humile ka system. Kanti the body, they say even up to 56 hours yi va ya ha ri kona ndzeni ka miri, ene loko se u yi swekile it's more potent as compared to loko u yi nwa. So minkarhi yo tala it's really not advisable ku yi dya kunene. The better thing i ku mara loko ku yi huma a lab, that's something you must be aware. Ku na leswi va swi endlaka lab where a yi va na ti-impurities, yi va yi ri kahle. It is that one you are aware of the dosages as compared to leyi yo tirhisiwa ya leyi hi tirhisaka va hi xaviselaka ngo ti endlela kwalaha kaya. Se that is the difference. Hina a hi tirhisi. Loko vanhu lava usual va tsalelaka, mi kuma ku is a specialist a ku tsalelaka yona, and then I recommend her, and then yaleyo, then it means you can go to a pharmacy. There are pharmacies which are accredited to make that pill for the conditions u nga na tona leti yi lavekaka. So for us, we cannot, we don't have access. And yona usually it's applied for. It's one of those drugs where you have to be applied. You apply ku pharmacy, but va fanekele va tsala information yi helerile, u tshama kwihi, u mani, ID number ya wena i yini. So it's a bit of a process. Mi yi dyondzisile swi ringena dokodela, ha khensa. Hi kombela mi hi songasongela mhaka leyi. Mina a ni ta ku mbangi a yi se za yi cinca, is still a gateway drug to the other bigger drugs. Ku na van'wanyani, yes, va yi tirhisa and then for recreational purposes, and then lembe ri hela hinkwaro va nga ri na mhaka na yona. But ku na van'wanyana unfortunately loko a yi sungula yi va se yi nga ha n'wi tsakisi, se a tikuma a ya ka va cocaine, man drugs na ti-drugs, the bigger drugs, because you need that kick. Because sweswiwani se miri wa wena se u yi toloverile a wa ha yi lavi. So mina I would suggest ku the best thing is just to stay away from it as much as you can. Loko ku wa yi ringeta, yi ringeti in a safe space, and then loko ku you have problems, because we know in some places mbangi yi tirhisiwa just because someone has a social problem and a nga koti ku yi solve. Se u hleketa ku loko a sungula ku tirhisa mbangi or a nwa byalwa swi ta kota ku hunguta that problem, whereas you're just creating a bigger problem for yourself. Swi tele leswi hi nga swi dyondza eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi dyondze swo tala na swi phinda sweswo. Kahlekahle ku ya hi dokodela, Matukani va hlamusela mhaka swa ku ri swi va na nkoka swinene ngopfu ku va swa ku tirhisiwa fole leriwani le ti-laboratory ta vona tanihi madokodela ku na leswi va swi tirhisaka eka vutshunguri byo hambanahambana. Inaka swi tekeriwa nhlokweni sweswo. Xin'wana futhi nga xi dyondzaka madyambu lawa i ku tekela nhlokweni mhaka ya rimbewu ku ri ana ke loko wo jinga u hlangana munhu wa xisati a karhi a tirhisa fole leriwani swi nga ku hlamarisi hi ku onge swi tikomba onge i mhaka leyi yi nga languteki nakan'we mhaka ya rimbewu. Ka madyambu ya siku ra namuntlha vayingiseri hi tlhele futhi hi tekela nhlokweni ku ri mhaka leyi kahlekahle a ko va mhaka ya ku tirhisa fole ntsena kambe na vukhongeri byi va byi ri kona. Leswi swi vula leswaku ri hakunene tanihi vanhu tanihi maAfrika hi fanele hi tekela nhlokweni mhaka ya vukhongeri byihi kumbe byihi ku nga ri ntsena bya Rastafarian. A hi swi tekela nhlokweni mhaka ya swa ku ri ku tlhela futhi hi tekela nhlokweni mhaka ku va hi swi tirhisa swilo leswi hi vutihlamuleri na ku tlhela futhi hi tekela nhlokweni ku ri ku na mpimo lowu madokodela va hleketaka leswaku ri hakunene swi fanele swi tirhisiwa ha kona. Xin'wana nga xi dyondza madyambu ya siku ra namuntlha a swo vula ku ri ku vona munhu a horha misisi swi va ku xa tshwa xiqhivi a hi swona. Xin'wana nga xi dyondza futhi vuxaka byona byi kona bya mhaka ya vuyimbeleri na mhaka ya ripfumelo na mhaka matirhiselo ya fole. Xin'wana futhi hi fanele va xi tekela nhlokweni i mhaka ya ku va leswaku hi swi twisisa ku ri loko wa xisati kumbe manana biha emirini na loko tlhela futhi a an'wisa n'wana swi na nkoka ku va a tekela nhlokweni ku ri swi va tlhela nghozi swinene ngopfu eka mhakeni leswaku ri a tirhisa fole leri swi khumba n'wana loyiwani hi tindlela to ka ti nga tshamisekanga. Va ka hina a khensa kumbe ni nkarhi madyambu lawa khensa swinene ngopfu jaha ra Mhlengwe ku va swa ku a hoxe xandla hi lokukulu swinene ku va hi tisele nongonoko lowu madyambu lawa. Na n'wina mi ri na hina madyambu lawa eka swihangalasamahungu swa Munghana Lonene FM hi ni ba mandla hi ku helela eka ta Ruth wena muhumelerisi nkulu ka documentary leti ta hina ka Munghana Lonene FM phyaphya dyada wesu ku konda hi hlangana nkarhi lowu taka i Mnyamazi i Ngcetshe ni ri na jaha ra Mhlengwe Mafosi Chauke. Peace, love and happiness. Jah Rastafari in the name of Emperor Selassie. Inkomo. Politicians were unbanned. What about ganja now? Politicians were unbanned. What about ganja now? All the political parties were unbanned. What about ganja now? All the political parties were unbanned. What about ganja now? Politicians were unbanned. What about ganja now? Politicians were unbanned. What about ganja now? You better unban ganja now. You better unban ganja now. You better unban ganja now. Can I get a witness? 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 Politicians were unbanned. What about ganja? Politicians were unbanned. What about ganja? All the political parties were unbanned. What about ganja now? You better unban ganja now. You better unban ganja now. What about ganja now? Yep, politicians. What about ganja now? All the political parties were unbanned. What about ganja now? All the political parties were unbanned. What about ganja man? about ganja?